diri na bakwarenge kwenda gwatebiri etari yao nonsarigo lakini naende okoba yomuriko mobe kwanyora S ni urigete buna B ose G abantu bakora obalingo bono kwarorire kugo chikwenda gwakikura kwanyorana na ID teri kogenda na registration eri wakorete ne vote bono ineri improvement intangani bakorire inokwenda na ID yoka ose passport bamureka information yaswa information iri aba downloaded kuruora amanya ukobori na naki ayuno ikaransteiga no bwate disability ende yonsi na yaya no bwate bokongondi bwensi asama isawo yaya no bwate bokongondi bwensi ase amagokawo yaya egere banyare kumanyana naki umuntu uyo na bakonyara gwaka ikura na ndege ntukende gya kabiri nimanyete ase ID nero bako ekero bayengusire ni bako umusa mpaka bangusa nonye fingerprints cheino osiki abantu bali bago chigokora ki wakekura igo bayirire bayo na ende batebire boni yiga mbarigeti inaliri bakubwati umuntu ekura na ende bayira gwakwebicha liyo gwakebicha bamureka endorero bas kwayikwanire biya kabisa bamureka endorero yao egere onsarigo mumuru mwabo mubwekaine uyu tamubwekane pakendolero niko jora mtu liwire bali identical bayibwire bosene gitwin bone process ye yamanya kopa like bone yiga bayigoire bayigoire ase okobwatia chikura ase chi constituency Jones P nabona ye constituency ya office omochani oende boni ni okonyora nwere bayigoire batagete kurachakira chi constituency na ende bamaye guchako roll bono guchi ase chi ward baturumbuke gocha ase ward egere ekiti kerige kubwata gehokoregasie emashini eri eiru ase ward nabantu baitu nabamanyete kero kera ase ward niyo gekobagana ward yeye ekenyorokeri yatwara limo keri kende yatwara limo ekikyangumbwa yatwara limo pake ward yeri yonspi ekwere ne machine yeye enyare kubwata abantu bali bonspi bare ready kubwata chikura ande ntebeiga tari kero umuntu go chikobwata chikura voter registration is a continuous exercise. Oh yes. It's not a starting exercise. Onsarigo aye kwabwate kura kurumaega ayetota kiri kogendo abana tukwene courage mbali bakurete form 4 2022 batarabwate kura bali bakurete form 4 2023 tari boyo bali bakurete form 4 2024 tari boyo nonye bali batakurete form 4 bali bayikire miaka 18 gochakira 2022 2023 2024 bali bairwe ebibande igorero iga daktari professor Herike Ugwora ndake omuntu nale kagalia oyigweta mangana inga okuliki wa wichikura wachakire usifuta registration taba ise kuimuka onye konyoroga gwakikura eramyo kenere nanko nali ko register yaya nayo uli otanya gwaka uromoge nayo kogenda bono right wonchomuli